Raga uling. Orti Kuning. Orti Kuning. Warna indah, warna ceria, menyinari hati. Rar! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Eh, timpal-timpal, sét, sét, sét. Ayo, timpal-timpal jak makejang sareng Pak Brana, mangkin yang timpal-timpal yangé lakar pentas. Tolih nah. Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang, Gék Cantik sareng Gék Toga, ring acara Orti Kuning. Titiang jagi nyarengin pamiarsa sareng sinamian kirang langkung 10 menit ring acara Orti Kuning. Galahé sané mangkin, ring pinanggal 30 Agustus 2024. Orti sané katurin pinaka gatra bagia sané kapertama, semengan puniki rauh saking pasangan Muhammad Asep lan Luh Sarti sané sampun sué berhubungan duang rahina, sané sampun lintang lan pamuputné rahina sané kaantosang sampun rauh. Sareng kalih mutusang ngambil hubungannyané ke tingkat lebih serius ring rahina puniki, pinanggal 30 Agustus 2024, ipun ngamargiang pawiwahan sané méwah lan megah ring Gedung Bupati Bangli, sané karauhin olih artis sané kuseb dura negara. Info sajangkepnyané, titiang sampun nyambung sareng reporter titiang Gék Kitil, sané sampun sayaga jagi ngurayang. Rahajeng semeng Gék Kitil, prasida nglantarang napi kondisi ring irika? Rahajeng semeng Gék Sarti, rahajeng semeng Gék Cantik sareng Gék Toga. Beneh pisan ring rahina sané mangkin, pawiwahan Gék Sarti sareng Muhammad Asep. Prasida semeton nyingakin ring ungkur titiang. Pawiwahané megah, megah.